Na kai Toga na veiwekani, rogoca mada ga, kevaka e sega na nomu yaya ni kana, na kena malumu iko viritaka la yani loma, e waicala. Waicala ca sara ga. Turaga kei na marama, au sa tu qo e Tongarewa, da vakavinavinaka tiko vei Pacific Island Food Revolution ena kena rawa ni na mai saravi na vuku ni cakacaka ni kai ena siga nikua. Rogoca, welcome to Tongarewa, Sureti se Maqa ena Viti FM. Na veiwekani, au sa tu sara tu ga qo ena valenikoro ni marama, ko na keirau na mai cakava tiko na kai se na cakacaka ni kai ena vanua oqo. Ena qai vakamacalataka koya na yacana kei na vanua keirau sema tiko yani kina qo. Bula vinaka. Ia, ni bula vinaka. Io. Na yacaqu o Ana, au vakatikotiko ena tikotiko vagalala e Namaba. Right. Qo ga i Toga na Qavoka. Io. Kemuni na raica sa tiko qo na kai. Right. Na oti qo, sa na lai vakasavasavataki. Ia, na veiwekani, keirau sa na lai savata mada na kai qo, na qai vakaraitaki tiko yani vei kemuni ena ituvatuva matailai se na caka vakacava na kai. Sa lai sava qo. Mai. Sa biu oti vaqo. Io. Sa qai vakalailai na wai. Vakalailai sara, e? Io. Na cava na vuna vakalailai kina, e dua na ka e tiko loma ni kai? Dua na ka na wai e tiko vei koya na kai. E dina. E dina, na wai e tiko loma ni kai. Na kamikamica tale ga ni kai me vakalada nona kena wai. Sa keirau qai ni qo me keirau boilitaka se me lai vakarakara, me laurai mada ni sa tadola mai na gusu ni kai qo. De rairai sa na kaci mai, ouch. Mai bite-taki au. Sa na vakarosogo yani na kena kuro. Sa raica, sa tu boil sara yani, on-taka mada nomu gas stove. Shui, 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 shui. Me iko sa taura mo laveta cake na kai. Right. Io, na gauna ga sa na lutu kina na levena sa i koya. Malumu. Ni raica mai qori sa kerekere tu qori na kai. Iko sa raica tiko mai, a raica tiko mai. Sa ra lulutu tiko na ka qo. Ia. Qo. Keirau sa na lave mada vaqo ni se bera ya. Keirau sa na lade ni rau second menu ena vakalolo na kai qo ko vakarakara. Ni oti ya gole mai, sa oti mai nomu vakasaqara mai sova tale na kena wai ena dua na joke. A raica. Ia. Qo na kena wai, e? Io. Sa tekivu me sa na biu yani na masima. Right. Na veiwekani, raica sa musumusu oti tu qori na tomata. Au raica toka qo na ka reti, io qo vakamasimataki mada na wai. Na wai. Vakamasimataki na kena wai. Io. Tou sa na vakavarasataka vakalailai. Right. Me veivuketaka ga na kena kanakana. Kanakana, e? Io. Kena taste. Io. Right. Sa na qai biu sara tomata. Tomata. Vei kemuni na dau gunu yaqona sivi ya, kevaka iko kila na nomu uciwai e tiko kina na kai, qo e dua na gaunisala o rawa ni karia sobu tu kina. Katakata, taste vinaka, qai kai tale ni Toga. Sa i koya na imatai ni nodatou dish ena siga levu nikua. Right. Io. E valagi vaba na kai qo e boil. Ni oti qo keirau sa na toki yani ko na kena vakalolo. Niu ni Toga, qo na tovolei na kai ni Toga, na tavioka ni Toga, na ka kece nikua. Malo wailailai vei kemudou mai Toga na Qavoka. Kemuni raica tiko na veiwekani sa loba tiko na kena niu. Right. Io, na kai vakalolo, o koya na vakatautaki na sosoko ni niu, e? Oi. Io. So, qo keirau biuta tiko na veitinani qo na wai sara ga ni niu ga, ko kena wai tiko na nodatou niu ni lolo. Sa dina. Nodatou niu ni kai. Vakavinavinaka tiko ena vanua o Nokonoko, vua na gone turaga na Tui Toga. Ni rawa ni mai vaqo na kena irairai, mai tabaki vei keda na kai meda raica vinaka, se na kai malumu i vei, i cake se i ra, na kai ga ni uciwai. Ni raica sa loba oti qori na kena niu, ka vakatalega kina sa vali oti na kai, ko na kena qo me keirau se me keitou na vakalolotaka. Da vakavinavinaka tiko vei Pacific Island Food Revolution, nanuma na veiwekani, na vuvale, na veika e tu e yasa ni noda vale. E rawa ni da vakayagataka me bula kina na vuvale. Koya na saqamaca taumada, ni bera ni biu tale na kena gacagaca eso. Oi, okay. Sa daru vasaqara qo? Io, me sa. Ko qo sega tale ni qai vakawai, nanuma tiko. Io. Saqara mada me mamaca, saqara wale. Na gauna sa donu kina, se sa na malumu kina na kai qo, e sa da na qai add-taka yani na vei ingredients eso. So kedaru sa na waraka sara ga me maca na. Right. Na kena wai ko tiko qo, e? Donu. Io. Io, ni raica na veiwekani ni sa maca na wai ni kai, e? Sa tekivu me sa na biu yani qo na kena igacagaca. Sa liu qo na ginger vata kei garlic. Raica na veiwekani, sa tu vakarau qori na ingredients, sa oti na kena ya. Ia, sa lako qo tomata, sa lako qo varasa, sa lako tale ga qo kareti. Sa na vakarau me na qai sova na kena lolo. Right, kena lolo. Raica na veiwekani, sa na sova na lolo. O sa vakamasima, vakavetini oti tiko na lolo. Right. Sa na qai sagai qori na lolo qo me na vakabutara na kai, na kareti, na tomata kei na varasa. Me na rawa ni solia na kena ikanakana ena siga nikua. Sa na vica na miniti daru na waraka toka qo? Na via taura toka mai ga na 5 ki na 10 na miniti. Me rawa ni kere wale ga mai na lolo. Right. Io, me rawa ni buta vakavinaka na. Donu vinaka. Right. Vei kemuni na veiwekani, keirau na qai semati keda tale tiko yani ena vuku ni kena tovolei na kai vakalolo, kai vakakarakara. Baleta na gauna mada ga qo sa lala sara tu ga na waca. Raica sa kerekere vinaka tu qori na lolo ni kai, ka sa vakarau sara tu ga qo me na lai taki yani ena bowl, veleti tavioka, mo sa na qai tovolea yani vakamalua na kai malumu oqo. Ia vei kemuni, keirau sa veisureti tiko yani qo, lako mai vakatotolo, vodo basi mai, vodo basikeli, na drone, ke o rawa ni vodo rawa ga mai na ka o vodo mai kina. Lako mai me tovolea na kai ni Toga. Ia turaga kei na marama, sa na mai tovolei na kai vakalolo kei na kona, e cava qo? E boil vakavanua levu. E boil vakavanua levu, ya. Se vakarakara. Na veiwekani, au sa na tovolea e liu ko ka lolo, baleta au raica toka qo na kena irairai. Au sa tovolea mai. Na donu. Tio ina. Turaga kei na marama, totoka vakaoti na kena kanakana, iko na vakila na kanakana ni kareti, na varasa kei na lolo ni Toga se na niu ni Toga ena siga nikua. Vakavinavinaka tiko i Pacific Island Food Revolution. Totoka vakaoti na kena oqo. Donu vinaka na kena masima, gunu vinaka na kena lolo, ka vakatale ga kina na lewe ni kai e Toga ena siga nikua. Au se mama mada qo, au se na qai mama ya. E, dou mai kana! Turaga kei na marama, sa na mai coki kena icoco ni veiqaravi ena koro vakaturaga qo e Toga. Vakavinavinaka tiko vakalevu ena vanua o Nokonoko vua na gone turaga na Tui Toga. Kemuni kece sara na sema tu mai, gone ni Toga, au sa tu qo me tovolea na kai. Vinaka vakalevu, Pacific Island Food Revolution.